สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่องอาร์ตี้ทัวร์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆทราบกันไหมครับว่ากรุงเทพมีห้างชิคๆเก๋ๆอยู่ใต้ดินรถไฟฟ้าห้างลับที่ต่างชาติพูดถึงในโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือห้างเมโทรมอล MRT สุขุมวิทนั่นเองสำหรับพิกัดเมโทรมอล MRT สุขุมวิทตั้งอยู่ใต้รถไฟฟ้า BTS อโศกเหนือรถไฟฟ้า MRT สุขุมวิทการตกแต่งกราฟิกจะสวยงามถูกใจต่างชาติขนาดไหนและมีร้านค้าอะไรน่าสนใจอัปเดตล่าสุดบ้างวันนี้ไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองกันเลยนะครับเริ่มต้นการเดินทางในทริปนี้โดยสารรถไฟฟ้าลงที่สถานีอโศกจากนั้นใช้ช่องทางออกหมายเลข3และเดินไปทางด้านซ้ายมือใช้จุดเชื่อมต่อบันไดเลื่อนเพื่อลงสู่ชั้นใต้ดินรถไฟฟ้า MRT สถานีสุขุมวิทเดี๋ยวตอนนี้เราออกเดินทางไปพร้อมกันเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าห้างเมโทรมอลสาขา MRT สุขุมวิทแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเดินชมบรรยากาศว่าจะมีร้านอะไรให้ช้อปปิ้งบ้างและน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนไปเดินเที่ยวด้วยกันเลยครับI feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God, they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วว่าห้างเมโทรมอล MRT สุขุมวิทถึงจะมีขนาดที่เล็กๆแต่ก็สวยงามทันสมัยและน่าเดินเล่นขนาดไหนไม่ผิดเลยว่านี่จะเป็นห้างยอดนิยมที่ต่างชาติแห่คอมเมนต์รัวๆในโลกโซเชียลว่าถ้าเดินทางด้วยรถไฟฟ้าจะต้องแวะที่นี่ให้ได้เมื่อมาเที่ยวเมืองไทยวันหยุดนี้มาเดินเล่นช้อปปิ้งหาของอร่อยๆทานที่เมโทรมอล MRT สุขุมวิทด้วยกันนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Arty Tour สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ